Gedong Anyar, Gedong Anom, Gedong Suci, Mencegah Ratu. Woi! Ayo! Dua acara. Terus, satu lagi ada seminar internasional di Jakarta. Oh, nggih. Titiang memilih hadir di Akah Cangih. Tiang memilih hadir di Akah Cangih karena acara internasional nika tiang ten undang. Ternyata Ibu Gubernur masih ya lucunya. Ayo, tepuk tangan buat Ibu Gubernurnya. Swastiastu, Bu Dayu. Kita ada Bu Gubernur, tuh, tuh. Benar, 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 Ibu. Menak. Tuh kasar kéto nyi menak. Aja nih. Aduh. Ibu, tiki margin. Tentu kan ibu mau sing ngelingsir-ngelingsir lah. Raga sebut ngelingsir-ngelingsir. Saya raga. Ah, dan makanya kayak ibu nah, demen magending, demen ngigel, nyén sing nawang. Swastiastu, Ibu. Mriki Bu Dayu, Bu Jegég. Raga ceraga. Nggih, nggih, cantik banget nggih. Suksma. Nggih, beli, singan ah. Oh. Ah, nggih, nggih. Ayo. Iya. Ah, iya. Niki wau kan ibu nikang mriki ke Art Center. Inggih. Terus metaken bapak, nak gék kal pijen niki. Tiang nak ke Art Center niki beli bagus. Ah, ada. Woi. Ajan karo ibu kéto juga gatal jelema nénéné léak ibu. Ajan malu loh sama ibu gubernur. Nggih, pun kénten. Terus nikang nak ngujang gék rika, tiang nak nonton, kénten wénten Akah Cangih gini. Ih, ketemu Cak Ayu. Nggih, ngaten. Woi. Ya, raja jelema nonton. Nah, sebenarnya yang ibu senang pura, Bu. Kan malih bapak nika. Oh, ajak bénjang. Woi. Nggih, kénten. Ih, makelosan beli ten ketemu Cak Ayu. Inggih, heeh. Nggih, salam-salam. Wah. Inggih, Ibu. Berapa tahun dah itu waktu Ibu kali di Jakarta? Nggih. Lab kedokteran giginya. Nggih, bener. Bapak dulu nyambut tiang rika sareng Pak Suwarto, nggih, rektor IKIP-nya. Pun kénten. Nah. Ih, makelo beli ten ketemu jak Gék Ayu. Kari ya Ayu nih. Kari kayak ibu cantiknya ye. Ini senang lagi, gas deh. Ajak ibu masuk. Terus Pak Gubernur titip niki. Nggih, napi nika surat napi, surat napi, surat dari BI, dari BI. Ada surat napi nika, surat napi? Dari untuk Akah Cangih. Oh, oh, oh. Untuk Akah Cangih. Terus, sing nawang Ratu susunan camping ngemlinggih di kiringan Ratu, becik Ratu susunan. Iya, Ratu seni mangkin. Sing nawang Ratu susunan di dalam senam ngemlinggih Gedong Anyar, Gedong Anom, Gedong Suci, becik Ratu. Woi! Ayo! Aja ibu mau gedé bener-bener, nah. Bisa, sira tedun niki, sira tedun. Nggih, suksma tiang Ibu, nggih. Nah, nyanyi yuk. Ayo. Nyanyi Bungan Sandat. Asik. Sekar Sandat dari ibunya. Ayo, Bu Suwanti cantik. Nggih, sareng juga. Yén ayo, di baja tan binaya pucuk nadang kembang. Tepuk tangan. Ija ngalih pemimpin kéné beli. Subaya ayu tan ada rumah ngemasin makutang. Asik, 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 asik. Becik malaksana, duh gumanti dadi kembang bintang. Mentik di rurungé, makejang mangempol, raris kaentungan. Yo, I Bungan Sandat, selayu-layu, layu, layu. Layu. Jangan layu, Bunda. Mie seperti Ibu. Oyong nyandang tulang, sauripé Asah asih asuh. Manyama braya, da kukuhin rahayu kapanggih. Aduh. Iya, tepuk tangan buat ibunya. Ah, kalau istri gubernur nyanyi satu lagu, honornya 5 juta. Nah. Eh, ngoyong lu, ngoyong lu. Eh, laporan kali, Bu. Laporan kali, Bu. Ah, dari BI mana? Mana wakil dari BI? Honornya Ibu mana? Ibu narik 5 juta, tiang narik 10 juta, memang. Iya, dari BI kan ada dana sosialnya. Tolong dicairkan. Eh, itu caranya Ibu nagih honor, gini cara. Kéngkén? Biar pokoknya, Bu, honor Bu khusus dari saya, dari Aka Cangi. Artinya ajak tiang Ibu nunas ica. Apa tuh nunas ica? Nunas ngaran ngidih, ica ngaran kedék. Ngidih kedék kena Betara pang selalu kita tertawa bersama-sama. Akhirnya Bu Gubernur selalu sehat. Iya. Enak rahayu. Tapi kan dadi kedék didian terus. Ya. Kenapa nggak boleh ketawa sendiri, Bu? Kenapa ke Bali? Ah, ternyata Ibu Gubernur masih ya lucunya. Jangan apa lu. Ibu, nanti Yuti pakai baca tiku juga ya sama Ayu ya. Iya. Tapi Ibu di Buleleng. Nya orang di, eh, beli di mana pun ibunya. Sing bawa tawang di Badung tak sayang nih juga, cara bapak kan aja di Buleleng lah. Mang kamu di Buleleng. Kalau bapak tuh nak melihat di Buleleng tuh luar biasa kemajuan. Maksud beli engkén? Wih, itu macam-macam beli. Sekolah Bali Madara di Jodo. Ya. Di Buleleng. Kita mobil ini tidak ada. Eh, tapi dari mobil ada. Masa? Tapi dari mobil yang coba jangan aku lah, Bu, kayaknya, Bu. Takon, ya, tadi, mak, tadi teka mai, tadi kelijani, apa teka mai? Udah, oh, udah motor tape gitu. Oh, tape apa? Motor tape. Weh, bunyi Buleleng aku blok itu. Ye, pas nenek cicing dari dokter itu. Cicing apa Buleleng tuh? Ye, tomat tepung. Wih, semua cicing kan semua dari dokter, polonnya gitu. Wih, dia macam-macam sang ibu nyanan tabu ke bunguté. Pokoknya ini. Eh, Buleleng itu emang mantap banget. Eh, ada tongos, apa namanya, terminal kapal jadi itu jenang beli macam-macam. Oh, iya, iya. Oh. Ini kena. Apa nambangan kapal itu? Terminal, terminal kapal. Ini antos, antos yang Bu Jaki. Biar tiang bang bin ketemu, akhirnya ketemu pada saat Ibu sudah duduk di kursi, tiang akan memangku ke gisi, dia bilang, "Perlu ke gisi, tiang batis kursi, jak makejang." Ah, matur suksma. Nggih. Nggih, titiang sareng Pak Gub wénten mriki kan berkat dukungan masyarakat. Inggih, Ibu. Nggih. Nah, ya diapin ja makudus visi misinya Pak Gub, yén ten didukung oleh masyarakat. Masyarakat. Nah. Dan sampai di tujuan. Inggih. Ngiring sungkemin sareng sami. Yang jelas tunas tiang, tiang pokoknya bapak sing bang tiang dadi nak lueg. Maksud beliau kéngkén, nak lueg kan lueg. Dadi nak bisa kan cukup. Kan patuh bisa aja lueg kan. Ya nak lueg toh, nak lueg bes liwat lueg onyo, nak lagi lueg dianggap orang lain itu tidak berguna. Tetapi kalau bapak dadi nak bisa dengan masyarakat bawah, oke, di tegah oke, duit, pokoknya dhuwur bareng-bareng, pokok bareng-bareng, pakedék pakenyung. Oh, nika nak bisa. Eh, nak pidan-pidan odah tiang orang-orang, eh, dia kemu tuh nak bisa gitu, nak bisa. Ampura tiang, ampura tiang niki, ampura tiang niki. Masih keingat waktu gubernur jadi Nyai Calonarang di TV nika. Oh, enggak, sing ibu bisa ngeliat niki. Nah, tanggung jawab nih. Kalau zaman dulu memang cara mau berikan ibu. Tanggung jawab. Berikan ibu ini malu kan kéné. Eh, ada kemon itu ada nak bisa. Bisa. Semua yang bisa ngeliat. Bisa ngeliat. Sebab dia tahu bahwa semua ini yang ada di ini adalah tanah liat. Iya. Ampura, ampura. Ngawang tuh tanggung jawab punya itu. Apa sebab yang tadi ngomong gitu? Tanggung jawab lu. Pak Rai, Pak Rai, niki pelawak nambah siki nggih. Ibu tuh raja kepedean jadi nang berikan kesehatan. Iya, apa tuh liak tuh? Apa liak tuh? Liak, liak. Liak. Li lincaran. A. A kang saro lincaran, saro kemadan liak. Man? Ragan lo wani i mémé ngajak i bapa. I mémé bapa. I mémé ngabol li. Cuma cangkir. Ya, mémé. Beli, beli. Singana ibu kéné kadéna. Selanjutnya. I mémé ngabol li, bapa ngabol a. Bén bidan ja mémé ja bapa nemuang li ja a to. Si mémé ja bapa yang liak sing dadi bubul. Bang, kalau mémé tadi. Jadi akhirnya lekang tuh. Hah? Makanya aku pernah liak aja. Ci sombong tak asarane tawang ci liak luh muani, beli munyine tawang liak luh muani. Geus lain nih kamu liak luh muani. Tuntut tak sibuk orang-orang liak. Ah, liak liak, anak punya liak. Liak muani. Liak muani. Liak muani. Aduh. Misi. Muani. Oh, iya. Eh, Beli, Ibu sinampura nggih. Yang titiang ten takut kén liak, tiang uli Tabanan, aduh ten takut kén liak. Nggih. Iya, unyut. Di Tabanan unyut jelema dadi liak. Ini daerah Keramitan tepuk. Yang aduh tepuk timpalné. Aru gung. Sebetulnya gung main liak ibu gung. Ibu, suksma titiang, majeng ring Ibu. Bu Gubernur, dija ngalih pemimpin kéné beli. Mudah-mudahan sekan-sekan dari hati yang paling dalam ya, dari akar sakit. Karena yang memang betul-betul bagaimana sosok bapak dan ibu itu orang sederhana yang lihat dan semua masyarakat dan dari kesederhanaan ini mudah-mudahan bisa dihias. Kalau untuk Yono bayar, sedang yang mayar. Nah. Makin sederhana, mari kita hias bersama dengan masyarakat. Dija ngalih pemimpin ané nyak bermasyarakat kéné. Ini sapuniki. Nggih. Wau nika akah canging kal pentas, nggih. Sebenarnya titiang ada acara, wénten dua acara nih yang Ibu bersamaan. Wénten acara malih? Mangkin. Wénten dua acara. Terus, satu bagaimana? Lagi ada seminar internasional di Jakarta. Oh, nggih. Titiang memilih hadir di akah canging. Tiang memilih hadir di akah canging karena acara internasional nih kan tiang ten undangan. Di kéné, Bu, nah. Bu, dados liku pegangé. Nggih, tapi dasar rai. Dasar rai. Iya, tepuk tangan buat Ibu Gubernurnya. Ya, dados bener, Jang. Ampunan dados sesak rai, Bu. Kan dados liku deh, barangkali. Nggih. Yén Ibu dados sesak rai, tiang kan laku-laku. Dan Ibu dadi liku, udah bangkrut dah. Suksma, suksma, Dek. Nggih, nggih. Inggih, tepuk tangan buat ibunya, nggih. Suksma, Ibu. Salam, salam Bapak, Ibu, nggih. Nggih, nggih. Semoga terus sehat, sehat. Amplopnya dari Ibu sareng Bapak, nggih. Semoga terus sehat, Bu, nggih. Semoga sukses, Ibu. Ya. Nah, tuh 200. Dija ngalih pemimpin ané nyak menyatu kinerja masyarakat. Ajan kéweh, tawang beli. Dini Bapak ngaraga mengerti. Kéngkén sebenarnya raga yén ngalih bis tuak kéweh. Anu biasa-biasa pang politisi. Nah, dini lantas raga pacara munyin beli usan. Kéngkén artinya yén suba sederhana, biarpun dok kan kanti suba mau ukur dah. Di maro apa dané, nu gelontongan nu. Tidak raga mayasin kalau membentuk sesuai dengan bunga. Iya, benar. Walau yang suba mapayas suka ngenin. Nah, awinan iki mada-mada pang rahayu yang kawekas. Pang sida Bali itu tetap ajak jaya selalu di Bali itu selalu jaya atas kepemimpinan tokoh-tokoh seni Bapak dan Ibu serta pamungkas. Nah. Mangkin kadi sapuniki, titiang puniki banget ngatur suksma pamungkas ring pemerintah Bali. Misi laman kerah dia, wah, artin bukannya isi amplop ini yang saya lihat kan. Berarti ibu tuh masih menghargai saya sebagai seniman di dia kacanging, angin yang ngatur ngayah ring Bali. Dumadak yang kulkas. Di mana pun ibu dan bapak selalu ada, saya akan selalu ikut ada di bawahnya dan selalu menjunjung kepemimpinan bapak dan ibu. Semoga selalu sehat dan selalu Bali itu semakin jaya, semakin jaya, semakin jaya. Merdeka! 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 Tapi undat, inggih. Titiang nglungsur pamit, tunda langkung ledang ampurayang. Tan lali titiang aturang parama santi dumugi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Titiang.